Tuni lha hi i thupi diu hile tahsanna a galjou, galjou ti di dan hi. Tahsanna a galjou ti di hi. Chapang ho chu thipchet in um tauvin lang. I thupiu hi tahsanna a galjou. Ale, masang lai hin nupi khat hi aumin, nupi khat hi, ipi ham businessman, business woman ti di ham na. Mi lolhing tah khat hi, mi hausa, mi bolthei tah khat hi aume tin. Nikhat hi office a konin ahung potdoh in, lampi a ache jing lai hin ipi ti ham tile phulou helouvin gari khat hin ahin got kha tan, accident in na. A accident tan, hiti chun a gari jong atel deh in ama jong athi tan ahi. Ale athi phat hin ipi ti ham tile vana ache tai, ati hi ong, thulhem hin. Vana achen, ahile vantil khat hin ana lamto e, ati chu na. Vantil khat hin ana lamto in, hiche vantil chun gate a hin ana dingin, vangam kot a chun ana dingin. Hiche nu koma chun thudoh anei in, vangam a nache nom am, meidil a nache nom am? Dan khat aumin, meidil a nanom ahile, nikhat na um ding, vangam a nikhat na um masa ding, hiche jou phat le chun, na patep jou phat le, hoilai mun chu najot ding ham, hiche dungjuia chu na decide ding ahi, atin. Ale ama chu agel in, vangam chu meibol lah a kileng ding, la kisa ding, khong kibeng ding, tile nom chu nom ding ahin, atin. Meidil a jong, meidil jong nom inte, hijongle khatvei sehseh na patep masat ding ati jeh chun ama jong chu meidil a chun apatep tan ahi na. Meidil chu itobang ham ti kakive hen tia hi ache tan ahi. Ale ache a hi ipi ti ham tile phaijang nom tah khat hi, hing silsel khat hi aume ti chu. Ale ache a chun aloi ho chu avet na hile, tia chu, ipi ham gown na, party a che ding ahi gown thupi tah tah, nal tah tah kisem amu ta chu. Chuphat na aman jong gajao ahi ta chu. Ale ache a chun party abol uvin, hall lentah khat in aloi jouse jong dimset, aloi jouse jong kimsel na chulai a party bolnauva chu. Ale ama jong hi akipah mama jeng ti chun phat che lam jong ahe tapon, nikhat chu ahung kichai tan ahi. Hiche a chun anung che kit tan na, vangam kot chu alhung kit tan ahi. Ale hiche a chun Peter in jong, vantil in jong, tuin meidil na patep in, tua hi vangam na patep kit ding ahi, atile ama chun agel ahile, meidil a chu aloi jouse um tan a. Ale party ho abol thei u le nom asah val jeh a chu, vangam chu hiche sanga jong khu ipi nom chom ding ham atin. Akhoh poi e, vangam chu patep da tange, meidil a che tange, ati chu na. Hiche phat chun meidil a chu ason lut uvin na, ache lut tan ahi. Ache a le ipi ti ham ati ahile, alhun lhun a chu anop ma, nop mo jing gam gong ngen sin na. Imacha jong umlou tah hi, gopet na hi um ahi. Aloi ho chu avet le pon sing ngen sin a kivon uva nen ho ana chom u amu e ati chu na. Chuphat in ama jong hi akitom tai ati chu, akeng to atat in. Jania meidil a kahung a chu party bol pa hi panga nom a ipi tile tunia hi nei jou lheh mo ham atia kiphin ta chu na. Ale hiche a Satan in, jani chu rehearsal ahin, tuni hi atah atah eitai, atipeh ati chu na. Hitobanga chu Satan hin mihem eiho jouse hi meidil a aumpi dinga hi eilhep u ahi. Satan hin mihem hi alhep teng ahile, iti alhep am? Vomkei kuilin thethu a kichat umtah a hung ngailou ahi na. Ithanop nau pa chu ahin manchah jeh a, ahilouleh ivet nom ho, ikhoi nom thil ho ahin manchah jeh a, naloi phatah a nagel lou chu Pathen in ahin manchah ahi tia chu Satan in ahung pang thei ahi ti chu imudoh uvin ahi. Ole tuni lha hin Bible chang isim ding u chu ahile, tujan hin Ezekiel bung 38 chang 19 na. Ajeh chu keiman katom ngaina le kalungsat teu Jesu jeh hin kaphongdoh e. Hiche nikho le chun Israel gamsunga nasatah a ling kihot ding ahi. Pathen in athu phatthei boh peh u hen lang. Ipi jongle Pathen thu a ilut ding tah jeh un taona chomcha hin mang kate. O loupi pen, hallelujah, hingjing ka Pa thengtah ka Pathen, Pakai. Ka kikhop nauva nangman nei umpi uva, tua jong na thu phongdoh thei kit nalai dinga, ahun tah a nangman nei mapui jeh in ka kipah in na min loupi ka thangvah in ahi. Lhagao Theng in kei jong nei mangcha in lang thao nei hin un Pakai. Ka seidoh ding jouse, angailha mipi jouse dinga phatchomna hi a. Chule keima ding tah a jong phatchomna hi, kamasang uva thil hung lhung ding ho hi Pakai, Lhagao Theng a dimpuma kakimaitopi theina diuvin, hiche nathu kahin phondoh ding hin nangman mangcha a, keima aphongdoh hilou a, nangma joh in hin phongdoh in lang, mite hon keima mel mulouva Christa mel amu theina diuvin, nangma hung kichoisang in, kalam, kakam le kalei nangin nei control peh dingin jan a chu thangvah toh thun Pakai Jesu min kataona ahi. Ale, hiche hin Pakai Pathen in katom ngaina le kalungsat deu joh joh jeh a hi kaphondoh ahi na. Hiche nikho le chun phat khat hung ding ahi. Hiche nikho le chun Israel sunga hi, Israel gam sunga nasatah a ling kihot ding ahi, ati chu. Hiche tua ipi ti sei dia, ling kihot a in ho chim ding tina hilouvin. Amite, Pathen in amite chu ahin sepchil ding, ahin lochil ding tina avetsahna ahi. Ole, ithemgaonu chun ipi asei em ti ahile, ama hin, hitin gao thilmu a amu chu ipi ham tile, mi phabep tahsanna a hatna, kapumpuma Pathen henga tao kamui, ati chu. Hiche ahung lhung ding thil ahi, o, imasang uva hung lhung ding ahi. Hiche thu hi, ipi ham prophecy seminar hilou hile, kei jong kasei ngam lou ahi. Ajeh chu kei jong alhinglel pen, tunia, tujan a kathusei doh, janhi a kasei banga chun, Pathen in eipeh mong mong ahi tia kangaito ahi. Kakigot laiya jong hiche jong hi jaosah in, hiche jong hi jaosah in, ti dan diu a hung a. Abana bana hung um e kati banga chu. Hiche prophecy seminar hilou hile, kei jong kasei ngam lou ding. Abana bana aboncha keiya hin seidoh diu hi ngaihah jong tamtah um maithei houbung mite dinga. Ahivang hiche ngailutna o tu phat nununga alou theilou a houbung miten ijah diuva poimo hijeh a chu kahin sei ahi. Hijeh chun mi phabep tahsanna a hatna kapumpuma taona mang kamui ati chu na. Amelso chu adup in chule lunglhahna lentah anei u chu akilang e ati chu. Amelput u chun long louva umna le gutsuna alangin na, achal uva chun ulsa lentah tah valha kamui ati chu na. Alungkham behseh jeh uva chu kapumpuma mao uva, tao uva, aulsa vang chu lentah tah a, ul ti ul lom chut chut chu kamu e, ati na hi. Ale, hiche chun aban chun asei be na, vantil gilou hon abokhum uvin, avel uva muthim lhangkhal in aheh den in, maimit singmo a um uva, Jesu avet jing nau daldoh a, Pathen tahsan lalna le Pathen douna thu aseidohna diuvin abol e, ati chu. Amaho chun abitna ding u chu van lama avet uva, Jesu Christa chu avet u le bit ding u ahi. Ahivangin Jesu Christa amu theilouna diuva chu vantil gilou ho chun aum kimvel u chu kamu e, ati chu. Pathen vantil ten amite avesui jing uvin, gentheina chungnung thoh miho chu vantil gilou hon akimvel uva thina gu le thang hattah alhunsah teng ule, Pathen vantil ho chun alha ajap uvin, muthim lhangkhal chu ahoh dalpeh jiuve. Hiti chun hiche mi kapumpuma nasatah a tao ho chu muthim lhangkhal in Pathen mai amu lou diu le, Pathen hin eidalhah u tai, Pathen ataitomna ding uvin amaho hin na atong uve ati chu. Ahivang hitia atao jing lai u chun Pathen vantil te chun amaho chu ave jing uvin, mu thei hiu le, lhagao mit a hahdoh u hile vang chu amu diu ahi na, ahivanga amu pouvin. Hijongle hiche vantil ho chun amaho chu ahung tilkhou ji e, ati na. Taona aman jing nau le akah nau agin jing lai in, amaho suhat dingin Jesu Christa vah ahung lut in, hichun amelso ahin salvah set e. Mi abang khat vang, kap le mao a taona mang jing ho lah a jaolou kamui, ati. O, lainat umtah ahi. Jaolou kamui, amaho chu ima ngaisahna neilou dan in alang e. Pakai vantil vangin taona nei jing le gunchu tah a pang miho panpi din akipatdoh tai, ache tai. Ahinla, ngaisahna neilou miho vang vantil chun adalhan, hoilang gei hitauvem tia kavet le kamu tapouve, ati. O, themgaonun. Hiche hoitah in ngaito le hen, imasang uva thil hung lhung ding ahi. Hijeh chun taona mang jinga kap a Pathen panpina thum jing ho chu, amaho suhat dingin vana konin vah hattah ahungin, hiche chun amai u chu asalvah set jenge, ati chu na. Ahivangin, hiche kap le mao a Pathen bon ho lah a chun atao jom lou na. taona mang jom lou mi ijat ham khat kamu e ti chu. Vantil chun ataona mang jing jing ho chu panpi in, amavang atao lou ho chu vantil in adalhan. Ken jong kaga nung vet kit a, kavet phat kit a hile, amaho chu hoilang gei hitauvem ti kamu tapoi e ti. Sopite ho, hiche laiya, kam le mao va min taona mana Pathen abel jing laiya, atao lou lah a ina jao kha uva le lah lou ihiu tina hiding ahitan ahi. Hiche masang uva thil hung nung ding. Keiman kilochilna kamu chu, kisepchilna kamu chu ipi kiseina hidem tin kadong in ahile, hiche Laodicea houbung in hettohsahna dihtah abol jeh a kon hung suhdoh ahi tin eikivetsah in ahi. Hiti chun kilochilna kamu chu ipi kiseina hidem tia vantil chu kadoh ahile, houbung nukhah pen, houbung sagi lah a nukhah pen, Laodicea houbung, tu phat nununga houbung ho, hettohsahna dihtah a Pathen thu aphonjal jeh uva suhdoh ahi tin eikivetsah e, ati chu na. Chuin, hatah a kilochil mi ho chu kaven ahile, amaho veng jing jing a vantil chu ajat nia tamjon akisolpeh in, alu uva pat akengto geijun galvon in atomchah kheh jing uve, Pathen thangvah in umhen lang. Hatah a kilochil a kap le mao a um ho chu na, kaven ahile vantil aveng ho chu, achingtu vantil ho chu ajat nia a double in ahung kitol uvin, amaho chu aumchah kheh uvin, akengto uva pat alu chan chan gei u chu Pathen galvon in atom e, ati hi. Hiche hin nang le kei, phat nununga ding nang le kei jong ijao kha thei ahi. Hijeh a chu tunia hiche Spirit of Prophecy Seminar hi nei u ahi. Galvon a kitom ho chun thahat tah a thutah aphon u kajai. Hichun kikhelna lentah ahin lhun e. Ipin kikhelna chu asemdoh ham tin kadong e. Vantil chun eidonbut in, hiche Pathen a kona halthahna gu nunung ajuh jeh ahin, chule vantil thumna thu lhangsap jeh ahi, ati. Pathen thangvah in umhen lang. Galvon a alu changa pat a, akengto a pat alu chan chan gei kitom ho chun thutah nasatah in, thutah ti taute, hiche hi nasatah in aphong tauvin ahile, vannoi leiset a chun kikhelna nasatah ahung lhung tai ti chu. Ken jong vantil chu kadong in, ipi in hiche ho kikhelna nasatah hi ahin lhun ham tia kadoh ahile, vantil chun, hiche Pathen a kona gu nunung, halthahna gu nunung, latter rain itiu, ahung juh jeh ahi. Chule vantil thumna thupoh nasatah a akilhangsap jeh ahi. Sopite ho, hilai lah a ijao kha lou diu chu tijat um ahi. Hilai lah a jao thei teitei dinga tuni lha a hi Pathen thu hi hatah a lungthim taona puma ana ngai dingin jong avelin kitem uvin ahi. Ahile tunia ithusei diu hi Gideon chungchang hi kasei nom in ahi. Gideon chu ihet soh kei diu ahi na. Hiche laiya chu Israel mite chu Amalek mite ho hin, abang le Midian mite ho hin, abang chu lama mi ho na, ahung jeh uva gal ahin bolkhum uva tia chu kicholdo lou hi. Achang ho jong chu, achang, ipi ti sei dia, alu ho jong chu aneh thei ji lou na, gal ginna a chu tia chu matha u ahi Israel te. Hiche Judges bung 6 chang 15 na chun, hichun Gideon chun ajah a aseiyin, lungphatmona neigelpeh hih ven, Pakai, iti kei themthem in Israel kahuhdoh jou ding ham? Vetan, kaphung jong Manasseh phung lah a alhasam pen ahin, ka insung jong keima a mimon pen kahi bouve, ati. Hilai lah a hin Israel te huhdoh dinga hi Pathen in amimon penpen a kigelpa Gideon chu ahin kou hi. Khatte ho, tuni hin aching athem Pathen in alheng poi tia nilhah khat a isimdoh tau chu na. Pakai, hiche hi thutah, nathu hi aching athem ho lah a lheng, hetsah lou a keiho amimol pen na, imacha hilou pente jah a naphongdoh e tia Bible a ina simdoh bang uva chu. Hilai a Gideon hin ipi asei em? Pakai, nami Israel te huhdoh hin kei hi ipi pentah kahi a na, kahuh jou ding mong hinam? Vetan, kaphung jong hi na, Manasseh phung a lah a alhasam pen kahin, ka insung jenga jong kei hi amimo pen kahi bouve, ati hi. Ama amimo pen a akigel vang chun Pathen in agal sat ding, gal jou ding le Israel te loupi tah a tahsan vanga gal jou dinga chu Gideon hi Pathen in ana lhen kit ahi. Hijeh chun tunia jong nang amimo pen a nakingaito mai thei hi. Ahivangin namitmo nalai tah chu Pathen apelut le chun Pathen in manchah ding dan hoitah nahen ahi. Hijeh chun, ale, hiti chun Gideon chu ahin lheng tai, tiu te. Achom lang in isei diu atam jeh in, story hi shortcut in sei jing utin. Tichun, aman jong mi alheng tai ti chu na. Mi alheng ahile 30,000 lang ahin lhengdoh tai ti, 32 ta. Ahin lhengdoh e ati chu. Hichea chun mi ahin lhengdoh tan ahile, Pathen in mi atam behseh jenge ati ta chu na. Ahivanga akidoupi ding te chu, Bible ivet ahile, Amalek mite, Midian mite, chule solama mite jong abon uva atam dan dan u chu khaokhu te abang uve ati chu na. Aban tengle asakol kangtalai ho jeng jong chu twikhanglen panga nel dijat aphai ati chu. Atam atam ahiuve. Lakh khat le, kahet khel lou a le, Bible a vang chun kasimdoh chet hin, ahivangin Pathen thusei khat in aseina chu 135,000 lang hidingin asei na. Achuti ahi ahile, lakh khat val toh kisat dinga chu amaho hi 30,000 beh na kilhengdoh u chu. Ale Gideon chun Pakai mi alhom nalai, alhom behseh e, ati maithei alungthim a. Mi hichengse toh iti hiche jat khu kakisatpi ding ham, ati maithei hi. Ahivangin Pathen in Gideon mi atam nalai e, ati chu na. Bung 7 chang 3na chun, mipi jah din khulhang samin lang hitin seipeh in. Koi koi hijeng jongle, akicha behseh a, akihot hot a umchan chu, a in lama kile kit jeng hen tin seipeh tan, atile. Gideon chun apatep ahile mihem 20,000 akinungle uvin 10,000 bou adalha tauve. Hichea chun, Gideon in khulhang asamin asepai ho koma chun, koi tabang akicha behseh, tua ikidoupi ding ho hi mi atam behseh jengin, amaho toh eiho te hin ilhom behseh jeng uve. Hijeh chun koi tabang akicha akihot hot na, galmun a pang ngam lou ding na um uva ahile, kinungle tauvin tin seipeh tan atia, asei ta chu Gideon in. Asei ahile, aga patep ahile, mi 30,000 bon lhom asah nalai a chu Gideon in, mi 20,000 jen chu a in lama akinungle tai ti chu. Khat te ho hoitah in ngaito leu chun, Gideon lunglhah ding dan dan chu na. Mi 130,000 val kisatpi dinga, 30,000 seh seh lhengdoh nalai a. Hiche ho chu tamtah mi 20,000 kinungle kit a, 10,000 seh seh um kit ta chu. Ahile chea hin Gideon jong chu alunglha maithei hi, ahivang Pathen chu atahsan ngamin, Pathen chu agingcha topin, hichea chun Pakai in ipi asei kit nalai am? Gideon jah a asei kit in, tun jong mipi atam lheh nalai e, ati kit chu na. 10,000 jong chu Pathen in tam asah nalai chu. Tun jong mipi hi atam lheh nalai e, twikhuh a puisuh in, hikoma chu keiman nang dia amaho hi kapatep ding ahi. Hikoma chu keiman hichepa hi nangtoh kilhon ding ahi, kati penpen nangtoh kilhon ding ahi. Kati penpen, sorry, koi hijongle hiding ahi. Hichepa vang hi nangtoh kilhon theilou ding ahi, kati chan chu che theilou ding ahi, ati kit nalai hi. Hichea chun, 10,000 jong chu tam asa nalai in Pathen in, Gideon atam behseh nalai e. Ajeh chu amaho napui a, amaho toh gal nasat na hile, keiho thahatna kasat u ahi, ati ding u ahi, kiletsah thei u ahi. Hijeh chun mi atam nalai e, twikhuh sunga puilut in lang, vadung langa pui in lang. Hichepa hi nangtoh kilhon thei ding ahi, kati pa penpen chu kilhon ding. Kilhon theilou ding ahi, kati penpen chu napui lou ding ahi, ati ta chu na. Hichea chun, bung 6, chang 6na chu vet le. Natwi nadonsah ding, napatep ding dan chu, uicha twi don tabanga litho ho jouse chu nalah lou ding. Akhut a tia don a chu na, nalah ding ahi, ati hi. Hichea hin, akhut a twi sohdoh a, alei litho chengse chu mihem 300 ahin, adangsen abohkhup in achip tho uve, ati chu. Akhut a hitia sohdoh a hitia chip tho ho chu na. Hiche chu mi 300 seh seh hin, adang ho chun abohkhup uvin, vadunga chun hitin akipha uvin, uicha twi don a adon tho u ahi. Hiche sese chu Pathen in nalah lou ding ahi, ati kit nalai hi. Hichea chu ijat alhendoh ham atile, 10,000 lah a chu, 7,000 chu, 7,000 le, sorry, ijat ham, 10,000 lah, 9,700 kinungle kit ta chu na. 300 seh seh. ga ngaito leu chun Gideon chu ipi ati tadem. Mi khat in sang, sorry, sepai khat in amelmateu 450 kisatpi ding tina tabang ta chu. One against 450 tabang ta chu na. Hoitah in ngaito le, thil bailam hilou hel ding ahi. Aha, aha ding ahi. Ahile Gideon chun alungthim a Pakai 10,000 bon lhom kisa nalai a. Tua 9,700 akinungle a le 300 seh seh toh iti gal kakon ding ham ati maithei. Ahivangin Pathen atahsan in na. Hiche chun Pathen in ipi ati, ipi asei em. Hiche laitah chun Pathen, 34 na chu ivet le. Hiche lai hin Pakai lhagaovin Gideon chu chennan anei tai ti chu. Gideon sunga chun Pathen Lhagao Theng acheng tai ti chu. Hiche loupi kasa mama jengin. Phat nununga Lhagao Theng chenna in, ahilouleh Lhagao Theng in eitom jou diu hinam ti pa hi ikigel diu jong adei um mama jengin ahi. Ahile hiche hin mi 300 chu Gideon in alhengdoh tan, hiche chun gal kon ding chun akisa tauvin ahi. Gideon chun Pathen atahsan in akalsong tan. Mi loi thum in ahom in, loi thum a ahop le 100 khat a ahop tina um maithei intin. 100 khat a loi thum a ahin hom in, ama le aloi khat se chu Gideon chun, Pathen in, Gideon, kicha hih in, chesuh in lang, Midian mite, namelmate camp a hun, ngahmun a hun gache le chun, hichea chun nathujah a chun, natha ahatsah ding ahitai, ati chu na. Chuphat a hi ama hung gache ta chu, asohpa Pura chu akipui a, agache ahile, ngahmun a chu sentry ni, sepai ni ana ding lhon chu, amani kihou chu, guhthim a angai ta chu na. Angai le khat pa hin, aloipa koma, kajan mangin, kamangin, mol a pat in, changlhah na, changlhah lhon khat hi ahung kilih suh in, Midian mite ngahmun laitah a ahung kilih suh in, hiti chun ngahmun jouse achim e, ati ta chu na. Ati a le aloipa chun ipi asei em. Gideon chemjam chu namang mat ahitai. Gideon in Amalek mite hi akisatpi a ajo ding ti chu namang mat ahi, ahin tipeh ta chu. Hiche chu ajah phat na chu Gideon jong kinungle jel a atha ahatsah ta chu na. Athahat tah a kinungle a, aloi ho chu agoltoh ta chu. Hop thum a hop a, hop khat kei toh kapan ding. Hichea chu ngahmun pamchin kalhun phat le, kei bol bol, kei le kaloi hon kabol bol chu nan bol diu. Meisel kadet u le nadet ding u, thil kabol jouseu chu nan bol diu ahi, ati ta chu. Hichea chu Gideon hin chemjam khat jong amanchah lou ahi. Na, amanchah chu ipi ham tile, meisel. Aban tengle pengkol sumkon na. Aban tengle belhom keu na. Aman chu. Ale hichea chu ga ngaito leu chun mi 135,000 hem le thal toh na. Chemjam toh, chemcha toh, tengcha toh pang dinga amaho mi 300 sehseh manchah khat jong neilou a kon u hi. Pathen thilbol theina, Pathen tahsan a ikalsong tengle ahilou, ahithei lou ding aumlou dan. Ale hichea chu ama hin an bol ta chu na. Hichea chu abel choi u chu akhet keh u ta chu. Abel hom keh u chu asut keh u, akhet keh uva. Aban tengle pengkol chu amut uva meisel chu adet u ta chu na. Meisel adet uva tia chu Gideon le Pathen chemjam in gal asat tai ti chu na. Pathen le Gideon chemjam in gal sat un. Hitia chu asap uva ahile. Aloi thum ho jong chun amaho bol bol a chu an bol ahile. Ngahmun lailunga sepai ho chu kicha uva amaho le amaho kisat to uva aboncha uva hitia chu gal ana jo u ahi. Hiche hi athusim hi achomlam a iga sei u hihen lang. Hiche chu ahin, hiche a iseidoh nom u chu ipi ham tia ahile. Gideon in sepai ho akisatpi dinga chu, ama gel dinga chu lunglha mama, iti jong kajo ding hinam. Mi hijat pi hi kachang, sepai 300 in mi hijat chu iti kasat diu ham ti. Ahilouleh sepai khat in sepai 450 chu iti ajo ding ham ati. Tua jong ni nunga hi vannoi pumpi hung pangkhom ding. Ahivanga Seventh Day Adventist te bou ichang uva hung pan ding u hi. Na, igalsat ding u hi, gal nasatah in sat ding u hi. Hijeh a chu, tua kona hi Pathen Lhagao Theng idim lou uva le, galsatna kicha ho lah a chu ijam, ipi ti ham, inung che kha diu ahi. Hiti chun Gideon in amanchah chu ipi ham, pengkul. Bible in ipi asei em, na-o gin thipsah hih in, sumkon gin tobah sah in, kamite chihkhelnau gaphoh in ati hi na. Hijeh chun tulaitah a Seventh Day Adventist houbung mite hi Pathen thu lhangsam dinga, Pathen mite achihkhel ho, hiche chu hil dinga Pathen in eikou u ahi. Aban tengle meisel chun ipi avetsah em, na, Pathen thutah avetsah ahi. Hijeh a chu, hiche hi ni nunung nia nang le kei aphongdoh dinga Pathen in eimanchah nom u ahi. Ole, hiche a chu, tua hi a topic, a main a chu ihung lut diu ahitai. Ole, hiche a kisepchilna Gideon, Pathen in Gideon chu asepai, amelmate akisatpina dinga chu Pathen in ahin sepchil chil ahi na. Amasapen a chu 30,000 lang galsat dinga kon u ahi. Ahivangin, akicha a, anungche ho chu lah in aum tapouvin, galsatna chu jaolou ahitai. Hitobanga chu, tunia jong hi Seventh Day Adventist amin a, Seventh Day Adventist meimei ho chu, galsatna chu ijao theilou diu ahi, khat te hoitah in gel leu chun na, ijao joulou diu ahi. Adventist ihi nung uva, na, ikichat u chu ipi ham. Seventh Day Adventist ihinau jong kijapi nalai. Baptisma ichan jong kiseidoh ngamlou. Na, amin maimai a baptisma kichanga, ajing athai a mu dinga umlou tamtah i um tan. Hitobang chu nahi a le, galsatna chu najao joulou ding. Kilhochilna, kisepchilna ahung lhun tengle nakhehlah thotho ding ahi. Na, ajeh chu Bible in ipi asei em. Luke bung 9 chang 26na chu, ijeh inem itile koi hijongle keima le kathu a jahcha chu, Mihem Chapan ama loupina le Pa loupina chule vantil thengte ho loupina ahung tengle amapa chu ajachatpi ding ahi. Pathen thutah najachatpi ahile, athutah hilouvin, Jesu Christa a Pathen chu najachatpi tina ahi. Hijeh a chu, Pathen thu ijachatpi thei nai ahile, kilhochilna a chu seplhah a i um diu ahi. Aban tengle, Pathen dan sompeh ho jong initsah lou a, apoimo penpen, a main pen, Sabbath nikho thengtah a nanit ding geldoh jingjing in tia, thengtah a nit thei nailou ho jong chu kisepchil nile ikhehlah thotho diu. Hiche hi kei jong kathing poi, kei a dinga jong kakisei hi, houbung mite jouse dinga jong kasei. Sabbath nia, houin kai a, houin kikhai a, bazar kai thei nalai ho chu kisepchil nile kiseplhah thotho diu. Sabbath nia program um a, Sabbath ni kichai nailou a program a gajao ho jong sepchil a i um thotho diu, seplhah a i um diu. Houbung mite lah a chu ijao thei mong mong lou diu. Ahilou ahile, Sabbath nia jong aumdan chu, kei nong kabol in, mi jousen ibol u na. Ichateu ahung kiphin ahile, nehthei cheng 10 man itah tah 10, 20 man ahung kakicho ngap cha jeng na. Hitobanga chu ichon jing laiseuva chu kisepchil nile, seplhah a i um diu. Galsatna chu ijao thei mong mong lou diu ahi. Themgaonu Ellen G. White chun ipi asei em ti ahile, sorry, achapa hi, achapa Edson kiti ta. Na, achapa chu Sabbath ni kichai a nisa lhum a, sorry, Friday ni nisa lhum a hi kengkoh apo chu. Na, akengkoh hi akipo le, apo kim lon tah hi nisa hung lhum ta chu. Alangkhat apo man, alangkhat pot man nailou a nisa lhum. Chuphat na hi angah top jeng. Ajinga chu kengkoh langkhat kipot a, langkhat kipot lou a chu houin kai ahi. Hichan geiya chu ihung kitem thei tau le galsat lah a chu ipan jou diu. Pa Jesu Christa hung nia, ahing changa vangam kai lah a, gal nunung pen sat lah a chu ijao diu ahi. Hijeh a chu tunia hi, kei jong kahin, Sabbath nia jong vet lou ding, mobile phone ho po ivet nalai u na. Ken jong kana vet ji chu. Ahile Sabbath nia TV ho ihon lou. Ahivang mobile phone a video clips neocha cha hung kithot ho jong ivet thei thei nalai u chu na. Hiche ho chun ilungthim ama, hiche ho ibol nai seuva. Khatte ho, kei jong kahi, ken jong kaha bol ahi. Hijeh a chu hiche ho hi ingah lou uva le, ni nunung ni le, seplhah a i um thotho. Hichan Pathen thudih hin kidinpi ta. Hichan a, pan hin kila ta, achaina le seplhah a i um diu chu lainat um a um ding ahi na. Aban teng le, Pastor, sorry, Pu Josiaman asei jin. Tol na tha toh, Sabbath nia neh thei, ahilou le thing ham khat, me ham khat, cheng a man na choh chu, hoijo chonsetna alen dem ati chu. Ipi ti na gel ba? Hoiche alen jo dem chonsetna, na, tol that pa toh Sabbath nia cheng 10 man neh thei ka chopa ham, me ka chopa ham chu. Aman aseina a chu. Cheng 10 man a Sabbath nia neh thei chopa chu achonsetna asang joi ati chu. Ipi jeh inem iti le, khat pan tol that hih in ti chu mihem le mihem kikah a i duty ahi ati chu na. Amavang Sabbath ni cholngah ni thengtah a na neh ding geldoh jing jing in ti chu i sempau koma i duty u ahi ati chu. Hijeh a chu Pathen jabol lou, na dingdol a i jabol lou hin, hiche chu chonset len jo ahi ati chu. Ka lungthim a toh a toh kha ahi. Ahivang tuni chan a ka jo lou, kei jong ka kihambol ahi. Houbung mite jong, kei jong ka jo poi, i jo le ken ka jo a ka sei hisah kha uvin ati. Ka jo lou ahi, kei jong ka kihambol ahi. Hiche jouse i ngah doh, i ngah thei tokah uva chu Gideon in akicha sese nung che tauvin ati a, kinungle lah a chu i jao diu ahi. Hijeh a chu tuni hin hoitah in kigel utin. Sabbath ni, hiche hin themgao nun hitin aseiyin. Chuin kichatna neiya pengleng lung hon khat eikimusah e, ati chu na. Kichatna neiya pengleng lung hon khat eikimusah in, asongkhol uva, sel a nakilepsoh uvin, navat uvin, nalhing jou tapouve ti thuchang ho akisun e, ati chu. Mi tamtah chu vangam kai dinga kigingcha na. Hichea chu amaho kichatna neitah a pengleng lung a jeh chu amaho chu lhing talou chu. Sel a lep a um uva lhing jou talou. Hichun vantil chun kajah a, hiche ho hi phat khat a Sabbath ana nit a nit lhung lou ho ahiuve, ati. Hapi tah a kagin u kajan, Pakai, nahung kit ding kana tahsan un, giltah in jong kana lhangsap uve, atiuve. Hitia akah jing lai u chun, asongkhol uva kisun chu amudoh un, asim un, akah ogin u chu amasanga sangin aging jo cheh e. Amaho hin twipi a kon chun adon un, amohcheng ho chu asuboh un, Sabbath chu kengtoh chotpha anei uve, hijeh a chu sel a kilep a vat uva lhing jou lou a um ahitauve. Khatte ho. Hiche in asei nom chu ipi ham tile, vangam a lut dinga mi tamtah Sabbath ni houbung mi na, Adventist houbung mi jong vangam kai dinga kigingcha tamtah hi vangam kai lou ding ahi ti chu. Ipi jeh inem tile lhing lou ahiuve. Sabbath ni ana nit uva ana nit lhung talou. Ahilou le Sabbath ni nahsah lou a, Sabbath ni keng chotpha ana nei ho. Na, Sabbath ni anit ding dol athenna banga mang lou ho chu kai lou ding ahi ti chu. Khatte ho. Vannoi mite toh i kikheh nau, vannoi mite a kona i kisei khen nau chu Sabbath ni ahi. Themgaonu chun Pathen thusonpeh, van houbung a Pathen thusonpeh kamu in, thusonpeh chu avah in, adehset in fourth commandment, na, thusonpeh alina pa hi ahavah dehset e. Apoimo dan chu hiche hi. Hijeh a chu tunia Sabbath ni, tuni nikho, jani jenga jong chu Sabbath ni i man dih lou nau jong tampi tah um ding ahi na, kei jong nang jong i bonchauva. Hiche themkhat khat a khatvei a ba koi ham a jou dinga ahivangin themkhat khat a eima a pailhah ding ngai ho jouse chu i pailhah u ngai. Hijeh a chu, Pakai, nahung na ding tahsan in, nahung na ding kana tahsan un. Nasatah in kana lhangsam uvin. Na thutah jong miho koma kana phondoh u hilou ham, ati uva, akah uva ahile, akivet uva le, asongkhol mang uva, jem lentah a kijih. Lep in na um in Sabbath ni keng chotpha nanei jeh a tunia, lep a um a lhing lou nahi tauve, ti chu amu phat uvin. Akah u kin u chu, asang jo cheh e. Hijeh a Sabbath ni apoi apoimo ahi. Sabbath ni phatecha i man lou laiseuva chu Pu Josiama ham kitho le vangam in kai don lou ti chu na. Gal jou lah a i jao thei lou diu ahi. Eima hatna in vang kijou ponte, ei vang Pathen a i tao uva le Lhagao Theng in pai ding ho chu pai jou theina ding thahatna eipeh ding u ahi. Ale, abana chu, Sabbath, i sei uvin, atahsan a japi ho jong, galsat lah a jao thei lou diu ahi na. Aban teng le, Sabbath ni phatecha ja bol ding banga ja bol jou lou ho chu, ipi ham, galsat lah a chu i jao thei lou diu ahi. Hiche hin ipi sei em, hiche, eiho hin translating machine i nei uvin na. Hiche chu, a machine hi a number i ga type a ahile, hung lut chet chet jing na, translate sa hung lut ji ahi. Ahivang hiche ka bol pet in, a machine chu asen a um hi. Na het nom uva le, so neo hi na kidoh uvin lang. Hiche ka ki translate man lou ahitan, ipi ham, ka sei banga chu, ka sermon ding ho hi, phatecha jihlut sa ka nei lou jeh a, tunia i kichep kit u le na. Tichun na ki translate man ta hin, hijongle hin sim jing katin. Again and again, I have been shown that God is trying to lead us back, step by step, to His original design, that man should subsist upon the natural products of the earth. Ati chu. Avel avel in musah kahi ati chu. Pathen in, ipi ham, iti le diu a, Pathen in semtil a banga chu einungpui got u ahi ati chu. Leiset in ga aso ho joh a hi na, hing ding. Leiset in ga aso ho joh a hi ne ding, hinpi ding ahi Pathen in einungpui got u ahi ati chu. Avel avel in musah in ka um e ati chu na. Ka le dan adih lou le, langa hon nin hetsah uvin lang. Vegetables, fruits and grains should compose our diet. Thei, aban teng le anche louhing ho hin na. Hiche ho hi i neh ding u ahi ati chu. Not an ounce of flesh meat should enter our stomachs ati chu. Saphe neocha khat jong hi i oi sung uva lut ding ahipoi ati chu. The eating of flesh is unnatural. Ngaina ahipoi ati chu. We are to return to God's original purpose in the creation of man. Pathen in semtil a mihem asem a, neh le chah anehsah tabang banga chu i kinungle kit diu ahi ati chu. Ijeh a kasei banga hiche ho hi ken jong kajo lou lai ahi. O, koimacha kidemna kasei ahipon, Spirit of Prophecy Seminar ahi jeh a chu kasei ahi ti. Avel avel a kasei kit ahi. Hijeh a chu phat tutun kati poi. Na, ane ho jong kadem poi. Ahivang themgaonu lekha jih chungchang a ikihil u ahi jeh a seilou a kho, seilou a poimo kasah jeh a chu kahin sei. Pathen mite, Adam le Evi chu Pathen in asem a chu sa le nga anehsah lou ahi na. Anche louhing ana nehsah in theiga ho bou anehsah ahi na. Hijeh a chu sa kiti hi i kam sung uva, i oi sung uva lut ding ahipoi ati chu. Hiche hi ngailutna o, themgaonun, ni nununga amiten ijui ding u eijihpeh ho chu ahi. Among those who are waiting for the coming of the Lord, meat eating will eventually be done away. Flesh will cease to form a part of their diet. Pathen Jesu Christa hung kit ding ngah ho lah a chu na, sa neh hi ol ol a bei ding ahi, ati chu. Amaho hin abu kong sung uva, adokhang sung uva chu sa chu, sa neh chu ana ngah ding u ahi, ati chu. Tunia ken sa kangol jeh a nangho kademna uva kasei in lungset tah in neigel naisah hite. Keiho insunga jong sa neh kadimset nalai, kachaten jong aneh u ahi, kachoh uva kahun hun jing nalai u ahi na. Ahivanga Pathen chate, ni nunung nia gal sat ding, gal jou lah a chu ijao diu va ahile chu hi, kang kang a ipailhah u angai in ahi. Jesu Christa hung kit ding ngah ihiu va ahile, ibu kong sung uva hi sa hi itoldoh u ngai ahi. Hiche chu tu le tun vang hahsa maithei inte. Kasei banga chu Lhagao Theng in eiumpi lou va le kijou mong mong lou ahi. Ken jong sa umlou a hi an hon ji kana het lou ahi. Pathen, ka testimony chomcha khat in sei le na, Pathen loupina dingin. Sagom ham khat aumlou a le chun bu hon ji mong mong kahet lou ahi. Tia chu, Alfred pa hin angol jin na, ahivang ken kangol lou jeh a chu, anung neh kit ji, ama hi alung hang hang jin sa na ha neh va le iti. Ahivang 2014 kum a na, Pastor Muansanga ho hung kum a chu, phatecha Pathen thu kangai chu, chea kona chu sa kangol chu, chuni a pat a kangol chu, tuchan Pathen loupina le kanung neh lou ahitan na. Khatte ho. bazar a kakiloupisah na ding lou, Pathen loupina ding sese in, bazar a sa ana kikhai a, adeh deh a achai tia alola na, lola tia hi akeng changa uma, lola thi kitunga tia ana kikhai ho kamu le kavet ngam lou chu. Tia kavou jang na na. Hitia chu kana um ahi. Hiche chu Lhagao Theng in bou asei phat na chu. Lhagao Theng in ngol dinga eiphut phat na bou kangol thei. Koimacha sei jeh a kangol hilou ahi. Hiche a chu tunia jong Lhagao Theng kithum lou vale kasei jeh a nangol lou diu. Mi nasei jeh a nangol lou diu. Lhagao Theng in bou nahin hetsah diu. Hiche nahetsahna, naneina diuva chu taona iman u ngai in ahi. Abana chu ipi asei kit tam. Will the people who are seeking to become holy, pure, refined, that they may be introduced into the society of angels, continue to take the life of God's creatures and enjoy their flesh as luxury? Na, vantil te lah a jao ding, atheng ding, na. Ipi ti sei dia. Son hin le te mo. Holy, pure, refined. Akilhit theng na. Atheng set ho lah a, vantil ho lah a jao ding ho chun Pathen thilsemsa ganhing ho hinkho chu ilah lah nai lai diu ham. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche kasimdoh chu, ipi ham, katimul kilip chu na. Pathen mite lah a sim ding, atheng lah a jao ding, akilhit theng lah a, akisepchil lah a jao dinga, ipi atile Pathen thilsem ho hinkho chu nalah lah nalai a, hiche chu nopsahna naman man nalai ding ham, ati. Hiche hoitah a gel khamset. Hijeh chun tuni hin, khat teu koimacha kadem poi, avel in kasei kit e, koimacha cha kadem poi. Ahivang Pathen Lhagao hin seidoh dinga eiphut ahi kati mai in ahi. Hiche jeh a chu kahin seidoh ahi, koimacha demna jong kasei ahipoi. Hijeh a chu, eiho athenga kikoudoh ho, Pathen Jesu Christa toh vaihom dingte, ni nunung nia sahem melchihna nei ho toh kisat dingte chun, sa neh ingah lou uva ahile, ijou le, alhum masapen a ipan khah diu ham ti chu, tijat a um in ahi. Hiche chu ahi. Abang kom le Pathen thu ding jeh a hi ngol ngai in ahi na. Hiche a hin Titanic thusim chu ivet a le. Titanic jong chu twipin achup phat na chu, alhum lut phat na chu ipi ham. Ahung lhum lut ding tahtah phat na chu, ahausa ho, mi hausa ho tamtah tah ho chu lifeboat a ahet lut u chu na. Ale achaina chu, abul til a chu koimacha che nom lou u chu. Hibang Titanic kong thupi a tia, alhum lut thei dinga jong, alhum nunga u chu, akinchat na nailou u ahi. Ale hiche a chun, mi ho hi, lifeboat a chu mi atou dinga agakou le, abul til a chu mi akithat jo pouve ti chu. Ahivang achaina langa chu mi tamcheh, tamcheh na. Chea chu ipi ti ham, pasal ho jao lou ding, numei le chapang ho bou masa ding atiu chu na. Hiche phat a chu numei ho chu pasal khat in sopi numei ijat ham khat anei ti chu. Asopi ho chu lut ding, ama chu kong sunga lut talou ding. Ajeh chu pasal ahi jeh a chu. Ama khongai ding, adam le adam lou kihe talou. Hiche phat a hi ama hin ipi king angaito am ti le. Numei sem a kakisem lou ahile, kasochat lou ding ahi ati chu. Chuphat chu asopi numei ho van chu aki-ah in na. Numei dan in amun kong a chun alut in asohcha e atiu chu. Athusim kana ja chu na. Numei sem a kisem a, numei van a kivan jeh a chu thilou a, twipi gal a chu sohcha hitan ahi. Pathen thu dinga hi abang kom le ngol ngai in ahi. Vannoi mite mu a nuijat um, ahilou le vannoi mite dinga, ipi ti sei dia, angol hoi, angol hi ngai in ahi Pathen a dinga hi. Hijeh a chu, hiche lai hin, gollhang khat lim ahung um in, koi ham chi. Na, maicham pachat dan kasei doh nom Pathen loupina dinga kasei. Tu chunga camping dinga hung hi. A in thinglhang a pat a Bishnupur chang a kenga hung chu. Kenga hung gari a hung tou lou hi. Kenga hung kei a, hichea chu Bishnupur a pat a chu kei. A inkoten, hoiya nache dem tile, Lamka kaga phah ding ahi, sei jong asei lou chu, sei hen lang le adal diu jeh a chu na. Lamka kaga phah ding ahi, jing le hung kile o tile, jing le kahung kile thei lou ding ahi, Monday ni le kahung kile ding ahi, ati. Hichan geiya chu ipan uva, ingolpi, insung mite mu dinga chu ngol ngai hi. Koi hile, anu apa sanga keima eingailu lou a chu keima a hoi ahipoi, Pathen thangvah in umhen lang. Hijeh a chu aman jong, anu apa chu ahi nai, leiset a i Pathen u hi ja ding ahi nai. Ahivang Pathen thu a kikal phat na chu aman jong anu le pa thu chu ahin palkeh ahi nai, mun hung lhung ahi. Hijeh a chu tuni a hi, ama jong adin jom peh ahile, galsatna chu, gal jou jah a lah a jong chu jao ding nalai ahi, Pathen thangvah in hen lang. Chuchu Pathen loupina dinga khangdong ho i kitilkhouna diuva kahin seidoh ahi. Ale, hiche pa hi Doctor Sarat Babu ahin na. Ama hi amitcho ahi. Amitcho a Spicer Adventist University a hu khat professor ahi na. Tumasang chun ajinu athi in. Hiche hi, ajinu hi, akeng hi, nikhat hi kitchen a ana hon lai ahi, bel khat hi hung kilha, akeng khopi hi na, asukha chu. Hiche a chu imacha lou a agel, hiche a chu aum um a le hung khohse a, ama ma chu diabetes nei ahi jeh a chu hung khohse a, akeng chu atan u ta chu, ajinu hi na. Akeng kitan. Hiche a pat a chu dammo mo jing, dammo mo jing. Ahung ha dammo phat a hi ICU a um ta chu. ICU a hi ventilator, oxygen support mai mai a, life support mai mai a chu hing ahi tan ahi. Ale hiche a hi doctor hon najinu hi iti jongle thi ding ahitai. Ahivangin hiche oxygen chu lahdoh ding le lahdoh lou ding chu ama thusah angai na. Ama phalna lou a chu lahdoh thei lou ahi. Chuphat na hi aman jong pastor ho akou in, Pastor Jasin ho, Pastor Thlenga ho akou in, ka inneipi hi, ipi hijongle oxygen akilahdoh masangin, thao nu uvin lang taona manpi uvin atia hi, atep ahi. Ale hiche jan a chu, amaho, a insung mi, achanu toh akihou dan ahi, ajinu hi oxygen chu lahdoh pi ding, athi jongle thi tante tia hi na, soi kai ding, ti chu ahi. Ale hiche a chu hung tao, achanu hi anu room a ICU a chu anu koma che. Amaho hin in mai lang, anoi langa angau, angau, ngau jing le achanu hi pungkal 2 lang hita, hung thei lou. Hung lou, hung lou, hung lou, hiche a chu phone abol u. Ahile kahung ding ahitai ti pa, hung thei lou. Ipi jeh inem tile, anu koma chu ngaidam athum ahi na. He nu, ken phatecha lou kapeh lou jeh a hiti neitai, nei ngaidam in. Tunia hi, nahai na, ahilou le, ipi ham, soibol ding chu, apa bolsah ding, kapan abol lou ding hi, ken kabol ding ahi, ati hi achanu hin na. Ajeh chu kapan bol hen lang hile, ahinkho lhung keiya kingaise ding ahi, hijeh a chu kei achanun soi kakai ding ahi, ati. Anu koma chu hiche a, he nu, phatecha lou kapeh lou jeh hi nei ngaidam in, kei mitmo ahi. He nu, tua hi nachanu kei hin, nathina dinga hi soi kakai ding ahitai, nei ngaidam in, ati chu, chuti kah jeng na. Ale hung potdoh thei talou, pungkal 2 jou a hi, kahung ding ahitai, atin, ahung in. Ale hiche a chu a paper ho chu sign abol got chu nasatah in akap kit in. Tichun anu koma, he nu, nathi dinga koi ham achanun, anu thina dinga soi kai ngam dinga, he nu, ahah behseh jing e, ati chu, chuti kah chu khong ipi ti cha, kon la na, aboipi kit u. Chujou a chu Pastor Jasin, sorry, Pastor Thlenga ho, Pastor ho chu lut uva, thao anupeh u ahi. Hiche a chu Doctor Sarat Babu hin a inneipi koma hi asei ta chu, kivailhahna thu asei hi na. Ama hin, ipi ham, doctor ho, miching mithem ho chun, abang coma a um, ahilou le, hitia athimil ho hi na, abang hin alung u alim in thu kisei ho hi ahethei uve, ati chu. Hiche jeh a hi, ipi hijongle, kathusei najah thei khah le, tia kilhahna thu asei. Asei a chun, kum 30 val, 33 sunga, japi lou hel a, jachat lou hel a, nei kai, nei kai le a, najipa kei mitcho hi, jachatna neilou hel a, nei jenna chunga kakipah e. Min, pa dinunung nei le, thil kidang tahtah hung soh intin, Pathen miten thil hin bol thei uvin tin, ti hi ahi jeh in ken jong miracle chu kana tahsan in. Ni nunung ahi tah toh kilhon in kei jong hi Pathen in thil kidang in bol intin kamit hin hasah intin kadam lai ngei a namel mu ding hi kakinep ahin ahivangin atu hin hiti mai tan ati chu, chuti kana. Chua chun nei ngaidam in kabol khel aum le, ahilou le kana housetna ji ho aum a le nei ngaidam in tun vang leiset a hin kadam sungin namel hi, nadam lai mel hi leiset a hin khatvei beh mu leng kati hin tun vang thinan eikhen ding ahitan kamu talou ding ahi. Ahivangin van gam a vang ikimuto ding ahitai tin akap e ti chu na. Chuphat in akilha hon tai ti chu. Akilha hon a, ajinu chu a ventilator chu alahpeh uva, ajinga thi pai ahitan ahi na. Hichea chu akivui nia asei chu ipi ham tile, Pathen in kataona asang e ti chu. Loupi kasah dan chu na. Pathen in kataona asang e. Mihon inati diu ham tin neilungkhampi uve. Ahivang neilungkhampi hih uvin, Pathen in kataona asan ahi. Ajeh chu tu hi ni nunung ni ahitai. Pathen mite gentheina tamtah in toh diu, in ihung jam diu, khopi idalhah diu, thinglhanga ijam nalai diu, hiche phat chu hung lhung ding ahitai. Hijeh a chu Pathen koma, Pakai, ka inneipi lah akeng abai tan. Kei lah kamit achon, ka inneipin eikai hen lang jam lhon ding hile hoilang kajam lhon ding ham? Ahilou le ken mitcho chun ka inneipi chu iti kakai ding ham? Hijeh a chu Pathen lungset tah in, ni nunung ni ahi a, jamna ding phat alhin ta ahile lungset tah in neikicholsah lhon tan tia katao ahi. Pathen thangvah in umhen lang. Hitobanga tahsanna len neina. Hijeh a chu kataona Pathen in asang in, ka inneipi hi Pathen in alungset jeh in ama alamasai ati chu. Kei hi Pathen in hiche phat hahsa ahung lhun masang ngeiya eikicholsah ding hi kataona ahi, ati nalai. Hijeh a chu Pathen mite tunia akisei jouse, abula galjou dinga criteria hung kisei, Pathen hina japi lou ding, ihina Seventh Day Adventist ihina japi lou ding. Sabbath ni phatecha min man ding, neh le chah a kitup ding, thenna hinkho man ding, itahsau Pathen in theng phatecha chintup ding. Adventist te hin entertainment jong iha bol lou diu ahi. Na, kati ho, sports ho bang khu ivet na hile kithanom cheh cheh chu na, ijou a Sir Limboi in asei a, itia peh liu ahi. Ivet chu na, hiche sports khu koi joh ahat jo dem, hiche laitah khu ahat ding kichu na, kikidal hi chu. Hiche ho hi ahithei chan a ikikham nalai diu ahi. Aban tengle mobile jong iha tham lou diu ahi. Chapang hon jong na, tulai tete lockdown ahi jeh a chapang ho hi alen aneo ibonchauva nu apa na, minu mipa jong kichom lou, phone a kiboi jing ahi. Hiche ho chapang ho jong ni nunung nia, galsat a najao nom uva Jesu Christa hung maichang tah a mu nom na um uva le hiche ho jouse hi Pathen mina nangah diuvin katemin ahi. Hichea chu Pathen themgao in ipi asei em? Many will be laid away to sleep before the fiery ordeal of the time of trouble come upon our world. Mi tamtah chu hahsatna, gentheina ahung lhun masanga Pathen in aimutsah ding ahi, ati chu. The Lord has often instructed me that my little ones, many little ones are to be laid away before the time of trouble. We shall see our children again, we shall meet them and know them in the heavenly courts. Pathen in eihetsah tamtah vei eihil e ati chu na. Chapang neo, chapang tamtah huhhing hiding ho. Chapang neo tamtah chu hiche hahsatna phat masanga Pathen in aimutsah ding, akicholsah ding ahi ati chu. Chapang seh hilou, tehse ho jong huhhing hiding, ahat lou na, Pathen a pengthahna dihtah nei, ahat lou, alhasam, ajam thei lou ding ho chu hiche phat hahsa masanga chu Pathen in aimutsah ding ahi ati chu. Hiche chu vangam a Pathen laltouna mai, Pathen vaihomna mai a chu ikimuto soh kei kit diu ahi. Pathen thangvah in umhen lang. Hijeh chun, khat teng thi ding hi ikichat lou ding ahi. Mitphet kah ati chu na Bible in. Kon ilol tan hen lang aumdan chu. Ilol tan hen lang ahilou le itahsa chu kipai hen lang hijongle kihe talou ding chu. A next moment a ihet ding u chu ipi ham? Jesu Christa hung teng le Pathen mite, thou tauvin Pathen mite tia Pathen in lhankhuh ho chu ahin tho teng le imit u hung hah ding chu. Hichea i themgaonun asei chu imit aha, igeldoh masat pen ding chu, ithina a last pen chu igeldoh ding ahi chu. Na, iti na them, o kalol kit tan, tia kalup, tia namit naga hahdoh le Jesu Christa namu chet jeng, mitphet kah lou ati chu, chu hi chu. Kichat ding hi naisai lou hi na. Hijeh a chu, tuni hin, ajam thei lou ding, phat nunung mong mong a cheng ihi tauve. Imasang uva tehse chapang ahat lou ho jouse jong Pathen a taona naman uva, Pathen a ikilhan jing uva ahile, Pathen in aphatcha eikicholdoh sah ding u, ama hung ni teng le ilhan uva kona ihung tho diu, vanlaijol a adam lai cheng toh ikilamto diu. Chuteng tah le vana hapta khat sung, ni sagi sung, lampi ijot ding u ahi. Orion a chu Sabbath iman pa diu ahi, ati nalai ahi, anop ding na chu Pathen thangvah in umhen lang. Na. Hiche chu ahi. Hijeh a chu, Phatecha tuni lha hi kigotna thah beh inei kit diu. Ikhai u pet uva na. Ikhai i pet ding u, numei hon ini u ikikhi ga ding u na. Iponsil u, ijep, ipi ti sei diu ham. Ichen ga ding u na, pan ithah la diu ahi ti chu ikitepna nom u ahi. Ahile hiche, sei jong kasei tan, ahivang kahin sei kit ding ahi. Hiche, amasa chungin jong kana sei tan na, hijongle eiho ikitilkhouna diuva kahin sei kit ding ahi. Sudan a civil war um lai chun na, hiti chun Lebanon a border a hin, Lebanon a hin refugee camp um ahi chu. Refugee camp a chu eiho Adventist pastor khat hi aumin. Hiche pastor pa chun Bible study ape ji e ti chun, nilhah seh le hiche lai a chun Bible study ape in ahile khangdong khat hi, gollhang khat hi, gollhang khat in Bible study apehna hi Pathen thudih ahin het ta chu. Lha 9 sung Bible ajil jou ahi na. Baptisma chang ta. Pastor pa hin Bible khat apeh a, apoimo lai jouse chu mark abol a apeh ahi. Ahile ama hi phat hi, boina chu akichai phat na hi Sudan langa kinungle kit ta na. Kinungle a, athuhet ho chu jan seh le aloi ho koma asei ta chu. Aloi ho koma asei, asei ahile, ipi ti ham, mi sagi tah hi baptisma chang dinga kigo tauve ti chu. Hiche phat a chun, Lebanon a pat a Sudan chu lampi chu kenga ahin jot ahi. Kilometer 150 sung ahin ni 7 tabang ajot na. Hiche chu, hiche a chu aloi ho hin baptisma kachan nom uve, baptisma neibol tauvin, baptize neibol uvin, ati ahile ama hin, kei pastor kahipoi. Cheng kating, Lebanon a pastor pa umin, kaga kou ding ahi border a chu na. Atin kilometer 150 chu ahin jot kit ta chu. Hiche a hin pastor pa aga kouvin, pastor pa koma chun, Pastor, mi sagi tah in baptisma chan nom in lungset tah in hung in lang baptize hung bol in, atia hung kou chu. Ahile pastor pa hin, kilometer 150 jen jen kenga jot ding chu hahsa sa val a. Kei kahat pon lungset tah in, midang umlou ham tile, midang aumpoi, pastor hung in atile. Kei lam jot hahsa kasa e, kate ong kate tan, kajo lou ding ahi atile. Achutile pastor ana um in, kei cheng kating kaloi ho kakou nge, atin. Kilometer 150 chu ahin jot kit tai ti chu na. Ahile tua hi kilometer 150, 150, 150 ahin jot doh ta chu, ijat ta? 450 ahin jot doh ta chu na. Hiche phat na chu ipi sei em? Aloi ho koma chu, ei, loi ho hung loi uvin na. Praise the Lord, praise the Lord, Pathen thangvah in um hen. Pastor pa kaga mu tai, hung un cheu hitin baptisma kachang ute, ati ta chu na. Chua chu, aloi ho sese chu, kilometer 150 ahin pui kit a. Lebanon a chu baptisma agachang u ahi. Ahile, ache le ni 7 lut, ahung kile ni 7 lut, tia chu ni 7 ajot jot chu lha khat lang jing ding set ta na. Ahile, akile lang uva chu, ipi ti ham tile, ni 7 ajot u chu ama hin lha khat val ajot tauve ti chu, lha ni lang ajot tauve. Ahile, chua hi Pastor Mark Finley in aseina kajah ahi na. Pastor pa jong ahin sei, ken jong, ipi jeh a ni 7 seh seh jotna chu iti dan a lha khat lha ni ajot um tam katile. Ven Pastor, amaho akinungle u chun, akile nau kho jouse chun Pathen thu asei pau ve ti chu. Na, Pathen thu asei pau vin in lhung man talou in asei uvin. Tuhin Lebanon le Sudan kikah border a chun Adventist houin 12 aum tai le Pathen thangvah in um hen na. Khat jong umlou chu na. Hiche gollhang pa jeh a chu houbung 12 kiphutdoh hita chu. Chua chu tunin houbung miten jong igeldoh diu chu ipi ham tile, Samari, sorry, Samaria numeinu chu na, Pakai Jesu toh akimuto a chu ipi sei em? Pakai Jesun amanu seh seh chu hia Pathen athu chu aseipeh ahile, mi khat seh seh ahivang a chu, ganung che a Messiah kamu tai, hung uvin atia. Miho agakou a, Jesu Christa chu ni ni cham dinga ahil uva, khosung mi jouse Jesu atahsan tauve ti chu na. Hijeh a chun Bible study pe ding hi, mi atam jeh a pe ding ahipoi. Mi khat seh seh hijongle seiyin na. Ajeh chu hiche mi khat chu mi ijat ahin puilut ding nahepoi ti chu. Hijeh a chu tunia hi, kei jong kahi chu, mi khat seh seh koma Pathen thu kasei theilou na. Mi atam le nom kasa. Akoi jousen mi atam le nom isah u ahi. Ahivangin, mi khat seh seh hijongle lunglut tah in mi tamtah umna bangin seiyin. Ajeh chu mi khat in mi ijat ahin puilut ding ham nahepoi ti chu na. Hijeh chun tuni hin, houbung miten, gal, ni nunung nia gal sat ding te, hiti mai mai a hi um thei hi pouve. Sun le jan a Pathen i bel uva na, taona toh thua, phatseh a hi i pan u ngai. Chate hon jong, khangdong hon jong, phatechan kigel uvin lang. Phat nunung nia, kasei jing keima banga. Ni nunung nia solchah Paul ho, Peter ho, na, ahilou le Daniel ho banga, Pathen in nangho hi namanchah nom u ahi. Numei ho jong Esther lengnu banga, na, ahilou le Mary Magdalene ho banga, Pathen in namanchah nom u ahi. Hijeh a chu houbung sunga hin, Pathen manchah ding khanglai ijat i kisetdoh diu ham, tuni lha hin. Hoitah in kigel u te. Ale, Pastor Mangfinli asei kit in na. Handicap ho, mi banglou, kengbai ho, ahilou le apengsol ho, umna hin Pathen thu kasei ati chu. Pathen thu kasei le, tujan ipi thu isei diu tam o, ati le amahon. Pastor vangam thu nei seipeh uvin, ati le na. Pastor pan jan nia isei tau chu la, khatvei nia isei tau chu me. Pastor nei seipeh kit uvin, kangaichim pouve, ati chu na. Kangaichim pouve, ati. Ajeh chu amaho chu gol phalou mi banglou ahi tah jeh uva chu. Vangam alhun teng ule, oi, chu jouse chu bei ding atiu le, hiche kinepna chun hinna apeh u ahi na. Hijeh a chu vangam chanchin chu angainom jing u ahi. Hijeh chun tunin jong, nang le kei jong hin vangam chanchin hi i ngaito a. Hiche vangam nopna chan ding pa chu anat ding dan hi gel u tin, hatah in pan nau te ti chu gasei nom. Hiche hi. Ken kasei thei pon, hiche asei thei khat hi, khatvei hi, Sir Joseph ho tobang in eiseipeh u le kanom mama jing, Pathen loupina na, vanlaijol a space a, planet ho, athupi dan ho. Hiche alim hi, hiche pa hi, hiche kasim lai a hi, eiho lekhabu Beyond Imagination khu na, kanei hi chu kasim hi ja. Lou langa kan kidalha chu kaho, kamu tahen. Office langa um te, office langa kahol ding chu la kangap chahen. Kadei in kahol in ahivang kamu jou pon. Hiche lai kana simdoh dan a chu. Hiche ahsi, itia iga vet uva, anai penpen, leiset toh kinai penpen ahsi, ipi ti ta, Proxima Centauri ahi ti chu na. Hiche chu, kinaicha tabanga imu vang uva, agamlat dan dan chu, rocket hattah a che ding hijongle hen, kum 175,000 lang ijot diu ahi nalai ahi ti chu. Ka hisap tau khat te ho na. Ahsi anai pen, leiset toh kinai pen ho chu, rocket a iche jongle 100,000 val, kum 100,000 val kijot nalai chu. Ahivangin, hiche khel lam peh a, vangam chu ni sagi seh seh ijot diu ahi, Pathen thangvah in umhen lang. Hiche jouse hi, vangam ilhun teng ule, ilaitol lenna diu ahi. Na, ilaitol lenna diu ahi. Hijeh a chu, hiche hi, phatechan gel u tin, ikikounau Pathen in tunia, amaho lah a kon chun hung potdoh in achom in um in atina hi hoitah in gel leu hen loupi behseh hi. Ilhingmo behseh uve. Hiti mai mai a iga um kit nalai u na. Loupi val jeng ahi, asei di dan jong umlou. Tuni lha hin vantil pao in opin, vantil pao in seithei tave leng ati ho chu kathanom mama jengin. Hijeh chun vangam nopna hi imu jouseu chu leiset a inopsahna sang uva, ale sang khat a nom ding ahi ati chu. Hiche hijeh, hiche jouseu hi iga visit ding u na, ingaito a hile. Hiche Orion kiti ho hi, kasei banga chu kavet ahin na, kavet jing lai chu asei dan kathem pon. Pathen in, ijou a Sir Lenboi in sei banga planet vanlaijol a hi na, planet chom chom mihem chenna jong aume ti chu, mihem chihna in akholdoh joulou ahi, ahivangin themgao nu pen amu. Aman aseina a chun, hiche leiset khat hi aume ati chu. Hichea chun Enoch jong kagamu e ati chu na. Enoch jong kagamu e ati. Hilai a miho chu ahoi thei dan u chu amai u jong avah in leiset a miho toh akikhel e ati chu. Ipi jeh ham tin kadong in le amaho chun chonsetna lhalou ahiuve ati chu. Pathen thupeh chu strict tah a jui u ahi ati chu. Hichu asei chu na, aloupi mama jeng. Hiche laiya miho jong chun leiset a cheng ho hi eikhoto chu o. Vangam a um hih kha uvin tia eilainatpi u ahi. Pathen chate chu itao teng ule vantil khat hi, themgaonun ajihna chu vantil khat hi hattah in alengtou jin, Pathen koma thu agalhut jin, hitichun Pathen in adang khat ahat jo khat ahin sol ji ati chu. Ihatmo nauva na eipanpi ding u. Chuteng tahle, ipi ham Pathen thu chu inahsah louva, ibol teitei uva le ivantil u chu akap jin, akinungle jin, vana vantil te jouse jong chun alallukhuh u chu tola akoi uvin, akap jiuvin. Hichan geiya vantil te jousen jong, ahiloule van mitheng jousen jong, Pathen Pa, Pathen Chapa, Pathen Lhagao Theng Pathen buipi chu eiho ihiuvin. Nikhat nin vantil thusim kasei na Sabbath ni chun. Vantil ten Jesu Christa athokit ni chu keiho dinga loupi pen, kakipana pen u ahi, ati chu na. Tua kaboinau kakipana pen tah u hi, iti tahle Jesu Christa toh keiho jouse leiset a kahung uvin nangho puiyin kahung tadiuvem ti kangalal pen u, kaboipi pen u ahitai ati, Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh chun sopite ho tuni hin ikikounau hi amaimai, anep maimai ahipoi. Thenna hinkho mang utin. Gideon in mi 300 seh seh toh gal asatna ajo banga chu. Tunia jong hi, hitia hi ikilhitchil diu achaina le Pathen a dingin a number atam le alhom chu imacha ahipoi. Ama thu bang banga um ho bou chu ahi e. Hijeh chun tunin Pathen thu bang banga um a, themgaonu mangcha eiseipeh ho hi jui bukim kei dingin houbung mite ho ana kigong. Hiche khatvei chomcha khat ana veu te o. Orion kasei banga chu na kathanom val in tin. Kaga, ipi ham video clip ho chu kavet a le Orion. Jesu Christa hung phat le kachena ding ti dan deuh a chu ong. Kaga kidownload in. Hiche lai hi chu Orion kiti chu na. Ga hisap leu chun na. Alen alen ahi, alet dan chu seijou ahipoi, ken kasei them poi. Hilai a hi Jesu Christa toh vantil te jouse toh vangam jona ikitol tou diu chu loupi hilou ham. Hiche lai mun chang dinga nang le kei leiset a imacha hilou ho Pathen in eikou u chu thupi val hilou ham. Hiche telescope a kivetna jat chom chom na. Hiche lai khu hi Orion. Pathen ilampi diu, ivangam lampi u chu hi aloupi dan dan chu kavet jing lai a chu kalhi pot jing chu. O, Pathen kei imacha hilou na. Hibang lom lom a nei ngailutna. Na thilsem loupi tah tah ho chunga vaihom dinga kei neikou a. Leiset a jong mihem hetphah jong kahilou, mi hetkham jong kahilou. Chihna thepna jong kaneilou, inchen louchen a jong mi kaphah lou, ahivanga Pathen, hilai mun lhung thei dinga nangin neisem hi, katia, mitlhi lung chut chut jing hi, loupi val jing hi. Vana vantil te jousen jong eingailut dan dan chu, van khopi chu akiu hel a um ding ahi, ati chu, Pathen thangvah in um hen lang. Vantil te jouse, vantil simsen lou, tampi tah ho chu, nang le kei hiche lai leiset a michonse, hatmo lheh jongleu hen Pathen thutah ana pom pom jing ho chu, pui dinga, van khopi chu akiu hel a um ding ahi ati chu, nang le kei pui a hung diu hi vantil te jouse, aloupi ding dan chu, hiche lai muna jao thei teitei dingin, houbung mite, kigong ute, ti chu. Kaga seidoh ahi hen lang, Pathen in athu iseinau ichan cheh uva din phatthei boh peh tauhen.